Konhuntamente Wardakosta huntu ku Duane, Citro, OLB, KPCN i tambe Stinapa i Rode Kruis, ku nos ta bastante organisashon ku ta bai bini, ta bai duna un dia habrí interesante pa komunidat di Boneiru. E dia habrí aki ta un oportunidat pa sera konosí ku tur e kadena di hustisia kaminda ku nos ta bai ta riba e pir tras di mi lomba kinanan i tambe nos lo bai tin diferente unidat, unidatnan manera botonan di duana KPCN, botonan di Wardakosta, tambe e helikòpter lo bai te ei i e lokual ta hasi e dia un dia hopi spektakular i p'esei nos ke invitá tur hende tambe ta ku nos ta bai duna algun demostrashon, algun show. I esei ta interesante pasobra hopi bia e akshonnan ku nos tin riba laman ta tuma lugá hopi leu. Anto un públiko, un hende no ta mira esaki, nan ta lesa den korant, nan ta mira un pida na telebishon, pero nan no ta mira djaserka. Korektamente, djasabra tur hende lo por subi. Aña pasá tambe nos a hasi e mesun kos aki. Aña pasá tabata un dia hopi eksitoso i nos ta spera ku e aña aki tambe lo bira mes òf mas eksitoso. Pues tur hende ta bon bini riba Noordpier. Nos ta warda tur hende. Nos tin tambe show di Koninklijke Marechaussee ku nan baiskelnan. Nos tin duana ku nan kachónan. I tambe e cutter di Wardakosta lo ta ei presente kaminda ku lo tin un open house, nifikando ku hendenan por subi na bordo, kana rònt i wak kon ta den e boto. Nos ta pidi pa tur hende tene kuenta ku por saka potrèt, pero nos ta hasi un apelashon pa no bini i bula ku drone, pasobra esaki e dia aki no ta aseptabel, e ta prohibí. Pues drone ta prohibí e momento aki i na momento ku nos detektá un drone Den e área nos lo tin ku para e demostrashon, e show, pues pa no stroba e show i no stroba e dia nos ta pidi hendenan pa tene kuenta ku esaki ku tin un prohibishon di usario di drone.